Welcome to School 2. Is there any herbalist around? Any herbalist? Hey, Baba Oputu. Eh? Baba Oputu shrine is close. It's close. You just go like this. You see shrine, black and. Once I go like this now. Once you go like this. And corner like this. You see Baba Oputu. Thank you, my dear. Thank you. Don't worry. Maybe when I'm coming back, I'll buy you biscuit. Who is there? Baba, na me o. You no know who you dey follow play. I carry all the money give you. MMM pay me. I collect everything give you. Borrow money give you. You collect. Come dey tell me say you no wan do. You never know who you jam. You go see. Hey, bele, bele. They tell me say I dey disabled. Me. The eyes of the God. Speak. The oracle have already communicate with me that you are coming. Welcome, my son. Baba, I trust you. There's this girl in my area. Nothing wey I never do to this girl. Nothing wey I never talk to this girl. If I near this girl, na slap I dey collect. I don carry my salary, house rent, everything, carry give this girl. She no still wan gree for me. I'm seeing a fair, yellow, pretty lady. It's not fair. Eh, now. She's a female. Eh, eh, Baba, na now you talk. Hey. They tell me say you dey see road. I no fit doubt you. She's a female. She's a female. Baba, anything you can do for me, anything you can do to make this girl gree. Baba, that is all I want. Na so we dey do. By the time I finish with you, you will know me. I give you my salary, you collect. All the money wey MMM give me, I give you, you collect. Everything you collect. You dey tell me say you no fit gree for me, say I be disabled. You go see wetin you do yourself. You no know me. When I'm done with you, for this Lagos. Let me see your hand. Bring your hand. Blow it on the air. Okay, for blowing. Eh, yes. Good. As you go, the first lady you will see is your wife. So you mean any girl, the first one I will see? You see now is your own. Oh. What? Una go fear, fear. Oh, I talk say this Baba dey see o. Correct. Check out beauty. Baby, how you dey now? Where? Where? Eh? What? Jesus! Eh? God, who I offend now? Who I offend? Who dey do me like this? Small play wey I play with Papa Onome. Wetin be this? Which kind life be this? Come on here, John, which one be this? School. This year is our year of joy. Amen. This year is our year of abundant blessing. Amen. Please, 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 I'm begging you, subscribe to our YouTube channel. Please subscribe. We love you all. Please keep on watching. Keep watching School 2. Thank you. School 2.